Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Me 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Duniyar mazé beci hána fina loi beci duk fadde, ódor baáre duk fadde, 2 din baade, 3 din baade hádde nowan dec. Tóile mani kene hái fare, kene hái no fare, ekkana yáttu bare ekka goríyore hom, obab hom de eriya. 25 dec kula. Héçe bútore Borma oddo. Borma oddo 2022 mazé Bormat 15 miliyon manúic hána fina loi duk faiyé. Háillaga 2023 zaiyóre Arkanor mazé. Ar decór bútore maiyafuain duk fadde, gurafuain duk fadde 2 miliyonor uore. Fura duniyait 250 miliyonottú baró beci manúic obafe moredde. Mani hái faille, hái no faille, endilla halotor beci mojburi halotor mazé soler. Borma 25 lomboror bútore goillai. Iín zará niki modot goréde, hítara aiyóre hoódde. Ítara aiyóre BBC, RFA hoódde Bormare ziíne changing aní fare, ya ítarar hóbor prai somot raké, ítara eçe FAO hoódde ítara, WFP hoódde ítara, UN hoódde ítara, ar iín bekkúne miliyóre cisínore bair goijjé de. 58 decór mazé beci hánar obab. Héçe 250 miliyonor uore manúic. Tóile e cizzán beci zoruri. Rohingya báiyaindóttu buzón sa. Tuán óiye manúic hái no fari morer. Yar tuán sára lota moredde beci asé. Tuán sára lota hái no fari óne manúice duk fadde beci asé. Apke tuán óiye héçe ekka bec óiye héneri rakó. Añáratte fatar miça, maana faile fatar miça bóle kusollo. Keén hoóde? Maana zodi faile, thaiyem miça kusollo, zeno fatar miça kusollo. Fatar miça, dase fatar mazé miça borai diyóre, Zermoni biyari ókkole hé zobana eggúa accíl diyan sana but, noóile kini goríyore. Kula halite Zermoni biyariye 20 tiya sana but ainné de, 1000 2000 tiya loi giyói ebbaror mazé. Maana faile fata miça kusallo hoódde. Tóile añárar ekkán endilla musibot giyói de, añára na manúic howa moijjé goni raikkí. Keén? Musolmanottú yó duggúa, añára Rohingyar bútottú yó duggúa, NUG ttú baró powerful, NUG ttú baró support failde héndilla uggúa manúic, komiti uggúa asé, manúic hodún loiyóre. NUG hoódde support sára óito saádde. Óito saite saite ói giyói de. Aijja Amerikat, Australiat, Kanadat, wagaira, wagaira, ítarar headquarter banaiyé. Yíantu táiyore ítara hókumot gorér. No? Hítara tui 12, 10 bosór age goijjé de, 12 bosór age goijjé de, hítara ódode zero point or mazé. Ó kamiyabi tuwódde Rohingya ókkol. NUG ttú baró 10 12 bosór age lota gorédde ARU. Aijjó zero point or mazé. Udaijja demak loiyóre duñrer, udaijja hotá loiyóre duñrer. Bóle añára kiccú gorí nofarí niki? Nofaronor ki motolob hoi faro né? Nofaronor motolob ki? Bara bandoni kual háiye en hoildúa. Noiya talor ham óiye. Noiya talor ham óiye. Bára bandoniye kual háiye. Hawar bilor uttor matát thana cók bainde en hoilde, toi bára bandoniye kual hái félaiye. Ettua, fettua, lettua bekkún zaiyóre eçe uijjói. Tóile íine kual hái di félaiye báiyain ókkol. Tú óibar nái. Ek zobanar mazé accíl de, hotá kessú añárar koume sibi dóri táikke. Duniyai fana ónor fore hoóñtte, zeéñtte Nuh alaihissalamor zobanar mazé, tuanor mazé guilla masore di feçáil, fainna fore di feçáil, iín hodún añárar koume hodún hotá raké. Hóde bic, hóde mase hái félaiye, guilla mase hái félaiye, tale keñça maille tontona en hoódde. Iyaiyo de asé fainna fore zetto saidde di feçáiye, guilla mas bóle zanottú uçá lama gorér. Iín hodún Rohingyar hotá ar. Hóde duniyait faní fuaiyóre saágoi. Fainna fuaiyóre saáto gouror teikkar uore biccé neriyóre bóle guilla mas uçá lamadde lalsí raáine bade guilla mas háa cúru goijjé. Uggúa duwa te háiya guilla mas ar gune biccín háiyóre giyé. Hétolla fainna fore maincé ki nogoré? Fac nogoré. Hétolla fainna fore maincé fac nogoré, ke bic nái, eckára goré. Worna bic asé, bic asé, mogor eckára goré de, hétolla no uçá de. Mane, iyaiyo Rohingya part ibáttu bol nái de no, bol asé, ibáttu demak nái de no, demak asé. Itará hono mikká zodi uggúa bunda, ya acá, ya noile niracá, hono ekkán dekíle nizor power edde, nizor decór sinta, nizor koumor fikir ziyán asé, yían fotót eriya ailor uore, hítara ubar zaiyóre kuittá goi. Toi yían maincé hái félai. Yían maincé hái félai. Añárar koum moijjé hozon uddá aijjó total list nái. Ene, hunikiye hoódde 1000 moijjé, hunikiye hoódde 600 moijjé, hunikiye hoódde 150 moijjé, BBC ye hoódde 96 zon moijjé. Ene, yían loibo de, uin no loibo. Ken? Tui manúic ar ki hoçé giyé? Edú moijjé de manúic inor list ko? Goróinna nái. Kiyá? Nagarani goróinna nái de hétolla. Aijja NUG ye hoódde, hoódde añára héçe ki goijjí? Rohingyar komiti banai diyé, Mogor komiti banai diyé, modot goró, list loi ente hó. Ítara yían hoói farer goijjé hoóiyoré, mane, ítara hoói no fare hoçé. Óite fare, añára 10 zon zendila fúner endila taró fúinne de óibo, endila ki no fúnibo né? Bol, lekin cú nái. NUG r 10 bosór, 12 bosór agottú lota goijjé de cis íba, NUG r ttu baró en bekar ká ói gel goi. Íbare rep hone goilló? ARU re rep hone goilló, kengori goilló, kengori endilla powershali, endilla Musolman country ókkole, Musolman dec ókkole endilla bol goríyore íbar uggúa mozbut banaiyé de, e cis uggúa. Íba ittí de hodún rule kaida asé hoiyé. Hode hodún rule asé, hodún mane tuáñra Borma naras óde endilla ham gorí no faribá. Bormaye tuáñrar loi naras ói no faribó, naras óibo de endilla ham goijjó de óile añára tuáñrar foti nái endilla. Hom se hom manúicoré dhók asé, ókkol koum mori giyói de hítararé de list tis loile Bormaye naras óibo né nizor koum. Ó ki no, kessú. Yían uddá no goilló. Ar aam maincé biri bandi uggúa thiañ diyóre cisóre bidiu gorí muúntu tuli aiccé. Ar ítara ki endilla imandar óilo, bútore bútore gorér, baáre no goré. Ar Wakaruddin sáb tái diyo, resolution fac goittó, Amerikat uggúa goittó, Londonot uggúa goittó, Washingtonot uggúa goittó, New Yorkot uggúa goittó, resolution fac goittó, toi bútore bútore ham goittó, bútore bútore ham solto. Allah arhamot mori giyói, Allah ye rahmot gorouk. Ehón musibotor mazé asé né ki halotot asé, Allah behétore zane. Halot mozin, íbaye koumor ham goijjé de mozin íbaye faibo. Hoddúrot asé beggúne hoi faribo, antas lage. Baki íbar hal mozin Allah íbare hácor goribo, to dua goro. Mane, tóile yián hoitó saidde bútore bútore íbaye goijjé, resolution fac goijjé, bout goijjé. Lekin íbaye goittó buli ore koum azad ói zaitó, resolution fac gorar mazé jese kesa táki. Aijja fitin ói kiya halot. Oinno koumoré de, oinno koume thaniyóre tulé de, añára ki hoçé? Añára ki hoçé? Aijja 250 miliyonor uore manúic duk fadde héçe, Rohingya koumo de asé, tokorib 2 miliyon lota manúic decór bútore, de baade kemor mazé 2 miliyon, 2.5 miliyon lota bana Rohingya koum duk fadde asé, 3 miliyon hañsé asé. 1 miliyonor uore Rohingya koum decór bútore duk far. Ei kemor mazé miliyonor uore duk far. Te añára ki hoçé manúic? Añára ginottú yó manúic iín duk fadde. Yíanor uore sinta gorá no accíl né? Koume biri bándir fuicá di bidiyo gorér, UN ottí dedde, ek bándi birir fuicá uddá no. UN olaye dedde 60 dholar. 60 dholar diyóre manúic íba ki háibo, ki faibo? Uggúa cundhu bicór thiañ uddá no, uggúa gusto tusto di engori berai de de, uggúa íba uddá 10 dholar. Íbar thiañ uddá no. Kengori, iín hoçé tuáñra, iín hoó. Ó koum ókkol, iínoré zasai goró na. Aró híinor uore biccác gorí decót zaito sódde óile, nizor tengor mazé nize kurol marodde, uán no hoói diri. Age ebbar hoóilam de asé, zannun tar fún, zannun tar fún, zannun tar fún, en hoóilam de. Nun zar, fún zar, nunó tar. Buzí faijjó né? Ezzone yián hoói hoói zargói, ar ezzone bóle, "Aññí hoddé thiañ de, añár hotár mazé tui moza faiyós. Etolla thiañ de." Hotá buzí faijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.